Forda morotfuattú gorá foredde. Etálla morotfuallá ridabol zoruri. Añára mone gorí fordar hotá maiyafuaindólla laadde, maiyafuain di feçáiye na, añára zaigóiye na, endilla uggúa sual aiyér diya, forda morotfuattú gorá foredde. Etálla morotfuallá ridabol zoruri. Bole kiyá? Kiyá hoilé onoré uggúa mesal dilé buzíba. Arkanor zominor mazé añárattún goru sóol accíl né? Dhoóñr gorí mato ze. Accíl. Zará dhoóñr manúic aldol goré, tarár niyom accíl de hondilla, ailla fua uggúa raké. Al sóibolla, goru soraibólla raké toó. Raké né? Dhoóñr gorí hoó ze. Raké. Arkanor zominor mazé zará dhoóñr manúic, zará thiañola, zaga zominola, goru sóol asé de itará hámaka ailla fua uggúa rakíto, rakíto de goru soraibólla. Náki tará uçánot gúm zaito? Goru soraito. Aldol eri di, altol soiya óile, héñtte ailla fua guruf fua ziba asé, íte cúndor gorí goru sóol loi soraibólla hoçé zagói? Nam hoóra félaiye de. Gúnat zagói, kílot zagói. Éçe zai, baázo ailla fuain gailla, baázo ailla fuain de kessú nozané, alci ola. Íte hoódde goru mari di ekka gorí gúm zombo buli hoó. Urar mazé zodi gúm za, otóba gasor agat boi gan gai gai, hattol mosi adde fainna gula hái hái boi tá. Eçé hottún goru sóol beggúne, gai beggúne zai arekzonor kéti hái féle. Hái félailé, goru hín bañdí aille, guruf fuaye suraibó náki malike? Dhoóñr gorí mato. Malike. Malike zeéñtte suraibólla aibó, fúañti fúañti fusár goré, "Ei, addú somoitta tui hoçé giyíli? Toré none goru soraibólla raikkí de, iín soólibólla hoiyí, tui hoçé giyíli, soóli kiyá nofaros?" Suraiyó, thiañyó di sura, soraiyó. Abar fiçagan ziyán diya foré, boka ziyán diya foré, yián malike gaiyóre dé né náki addú somoitta ailla fuaré dé? Haré dé? Dhoóñr gorí hoó. Ailla fuaré dé. Eén hoó néki, "E gai, tui taró dán kaháiyos, ikká ai, fiça hái," eén hoó néki malike? Haré dé fiça? Aillare. Aillaye fiça hár, dán háiye de gaiye, fiça há foittó de gaiyottún. Kintu malike gaiyóre no mari, haré mare? Aillare mare. Marer ká? No soóle de. Soól óiya óilde, íba óilde guruf fua. Guruf fuare raikké de uddá gaibare soólibolla. Íte zeéñtte uçé, hattol mosi hái hádde, fainna gula hái hái, hoóñror mazé gúm zai roiyé. Gai zeéñtte no soóle, gaiye dán háiyer ar fiça há foredde, hattol mosi hái hái gali goijjé de, gai no soóle de tattún. Yá buijjó to? Elaiyó. Añára beggúnor malik hon? Añára beggún gulam. Añárar malik Allah pake añárare ailla fua raikké fán raikké de. Góror mazé añárar maa boinain ól, añárar bibi ain beggún gai gurur nam. Yián mani taráre gai guru dhakidde no. Mesal hísafe gai boni zargói de. Ítarare soólibolla, ítarare soraibólla, Allah pake malike añárare zeéñtte ailla banaiyé, guruf fua banaiyé, héen óile gai híbaye zodi córiyotor gíra báñgi, zodi dán hádde óile mani guná goredde óile, beforda soledde óile, namaz dua noforedde óile, héeñtte íbaye fiça háibo de náki guruf fuaye háibo de? Guruf fuaye no ni? Elaiyó, one hoiyó de guruf fuaye háibo, noóile añára háiyum, en buzá zadde ri. Tó añára háiyum óile ítara sóola foribó de hín tin ítarattú no zana forer. Añárattú há foredde óile fiça, añára yá ki goittám? Ín añárálla forodar hotá, ín de ítarallá na zoruri óibo? Añárálla ká zoruri óito abar? Añárálla kiyólla zoruri? Elaiyó. Guruf fua zibá asé, híba de gai zibá asé, íba loi yían mazé forók gorí soó. Gai goru híbaye dán no háite, dan nahá fan gorí solaibolla zana foribó de gurúpfuattún náki gaiyóttun? Hondilla? Zukkúra hottór maribó, nafa dibó né náki golat dibó, rosi hoddúr diya foribó, iín beggún gaiyóttu zana fore de náki ailla fuattú zana fore de? Maiyafua hoddé ibá góror bútore keéngorí táibo, baáre keéngorí neelibó, córiyot mutabek keéngorí solibó, hotá yían ibáttu zana foribó de náki gurúpfua añáráttu zana foribó de? Añáráttu zana foribó de. Ela sual uggúa aiyér dua pordar hotá añárálla ká óito, añárár beçiyaindóre di feçá goiyé né, aññí hoiddé íba juab faiyó né ze. Añáráttu hámaka fúna foredde, ítararé zukkúra hoddúr gariyúm, hoddúr rosí diyúm, nafa diyúm né golat diyúm, keéngorí solaiyúm, yían zana foredde gurúpfuattú ná gaiyóttu? Gurúpfuattú. Etólla añára gurúpfua zeéttu óiyi, añárálla zanon zoruri óiyi. Añár hotágin onoráre buzái faijjí toó? Alhamdulillah, buzí loiyé. Tóile ehón pordar somporke hotá, íba keéngorí solibó, zukkúra nizor góre gurúpfuaye zane, zak goru guñçar bútore, ek zak gorur bútore, héçe honnúare zukkúra mara foribó, honnúare nafa diya foribó, yían gurúpfuattú bála gorí zana asé toó. Hodin goru asé de bicí sída, eéne hoóñr nodile uddúa sole. Ar hodin ore hoóñr baade ar ekkán rosí loi ekkuare cíng loi berái bañdá fore. Kiyá hoóñr uddúa báñgi felai hádua. Ela one buzí faribá, onor zibá góror mazé soólibolla onore gurúpfua banaiyé, híbare onottún rosí hoddúr diya foribó. One zodi zana no táke, híbar halot zodi zana no táke, rosí heddúr bebosta gorá fúna zaibó né? No zaibó. Onottú zana táa foribó, íbare ki diya foribó de yían. Ki diya foribó de yían onottú zana foredde óile córiyot zana foribó onottú. Hoó de huzur, en niki? Accá. Tóile añáráttu zehón zanon zoruri óiye, ehón maiyafuaindóttu ekkán sual. Aññí onoráre sual tuli tuli juab didde, ín onorár mone mone sual ín aiyé de, ín aññí hoói fari de. Córiyote yó sual ín tuli tuli juab diyé de. Kiyá manúic óle ín sual goríbo de, buzíbo de, hoói fare. Maiyafuar fokkóttu ekkán sual. Tará hoódde thík asé, maiya morotfuain hoódde hín baáre baáre duñron, gorom laile uçánot boói tákon, batac háibolla gatgula gastala adde, am gastala zai tholon. Añára bóle maiyafuain kuna begonnán góror bútore góli tákon, eén óile añáráre córiyote zulum goijjé. Kiyá? Añára yó to manúic, soman odikar hoódde ibáre. Añára yó to manúic. Añáttu eén gorom nola, cúdu tuáñrattú lade néki? Ekka gorom maá fuawa keñlor loi baáre neillí bóli, éçe hone añáre hái felaiyé néki? Aññí ítarloi duiyór maittí bóli, aññí fote fote zodi neillí bóli, rastat tiyai bóli, éçe hone ki gorér néki? Endilla uggúa báca no hoó? Hone ki gorér néki? Ítarloi maittí keén óiye? Matilé haró hone hái felai fare néki? Eto sual. Hái felai fare néki cóbdo zibá hoóra, híba to Hinduye hoó de, kafere hoó de. Foittek dórmor mazé ekkán ham guná. Dóri faille fainná baijja hom baijja bói endilla ekkán ham asé. Ham yían zena. Zena hoódde yían zodi Hindur dórmo ók, kaferor dórmo ók, zeto dórmo asé, foittek dórmor mazé zena hoódde yían boro jinis. Yíanor sombonde honókiye lop fadde óile Hindu ók, kafer ók, dóri faille fainná baijja hom baijja óibo. Oinno dórmot uddá zena háram. Héଁ, oinno dórmo ziín asé, híinor mazé kintu zena háram óileyo, yián háram noó, yián fúañti golat dóri bík sollamon háram noó. Ekzon loi ekzon mata háñca gorón háram noó. Ekzon loi ekzon átot dóri dóri tholon, iín háram noó. Cúdu mattro beggún gorí faribó. Ulenga zodi bík sollamer gode óileyo mana nái, honókiye bada nodibó. Kintu maçor lamile, zenar lamaile, hámaka fainná baijja fán baijja óibo. Tóile oinno dórmor hotágan tuñí hoilá de etún baade. Islam hoddé yián eén ekkán cúndor dórmo, ze dórmor mazé zenat foóñse de hodin rasta asé de, inor uddá bondó gorí di. Añí ezzon mein waásot lamibar agottún iín sáñzaidde kiyólla zorurot óiye de yián. Islam hoddé yián eén ekkán dórmo, ze dórmor mazé zena de haram haram, zena foijjonto foóñse de hodin rasta asé de uá, inor uddá bondó gorí diyé de héen ekkán cúndor dórmor nam ki nam? Dhoóñr gorí hoó ze Islam. Islam dórmor nammán dhoóñr gorí hoó foribó. Islam. Islam dórmo hoddé yiáne zena de haram goijjé goijjé, zena foijjonto foóñse de rasta zedún asé, inor uddá rasta bondó gorí diyé de Islam dórmoye. Hoóde keéngorí endilla uggúa rasta bondó gorá asé néki? Hondilla rasta? Onoráre hoóir. Fotór mazé rastat lal thuthukka maiyafua uggúa one deikkó. Hé noóile hé durot hoçiyar maiyafua nosinó, dam gorí zai sám mari berai dóri fare néki? Nomator gó? Ossé dóijjo hoilé sentar zedún asé edún golat nodibó? Dibó. Maiyafua uggúa fotór mazé sorasori dahá gilé híbar loi dhairek rum foijjonto eddurot foóñsi nofare. Foóñsite hodin rasta asé. Rasta ki? Hoóde, "Ó bazi, ibá haróttu neille?" Hoóde, "Nappújja goré ekkanottú neille de, thík asé, asté asté zai fai." Zaite zaite ibá honnót góler goi, eddúr foijjonto zai, góille goi de zaga yián thík gorí raikkí. Zai baade asté asté talac gorér, itará hon farar. Hoóde fúner de, hoóde itará yó nappújja. Ó, añárar fara loi to dháke. Eén ói asté asté foriso cúru. Eén goitté eén goitté taró búra zibá asé, ibáre hoódde, "Ó, añáre sinó né, añí tuáñr egena no né, añí tuáñr nati óiyum." Hoóde, "Tui añár nati mani?" "Añí uggúa nappúrar Mokbul Hosen asé de, híbar báina no né?" Héen ódde óile Mokbul Hosen onor ki? Eén teén goitté goitté foriso ói giyói. "Ó, tóile de tuñí faijja beci hás egenar bútore aiyó." Eén hoiyá baanda foijjonto loi giyé. Baanda foijjonto loi zai, zai faijjé ar eddin honó ham sára yiántu zaibar cómot dhak diya cúru. Keén hoó? "Ó deci bái, ó dada bái," eén hoi dhak der. "Ó maaré, añár dada bái aiccí." Eén hoi edin ó cúndor gorí boi faní taní hái gop top mari aigiyói. Ar eddin cúzuk faiyér ar dada uçé dabai súrai diyé. Eéne teéne rasta zeéñtte faiyé. Baade éngoitte éngoitte hóckai hóckai Átina foijjonto foóñiccí. Foóñsiyóre zaite zaite ekka ekka asté asté taalluk ótto. Éngoitte éngoitte baiththá hotá zaite zaite Rum foijjonto foóñsi faijjé dé. Dhairek honó dóri mottor, fotór mazé lof fai mottor, zam mari berai dóri faijjé né honó? Nofaré. Rum foijjonto zaite zedún rasta asé, íbare deká foijjé, íbar fise fise zaa foijjé, foriso diya foijjé, íballa bóli bafa foijjé, ar uggúa manúic di feçá íbar nombor ana foijjé. Ene ene zugazug goitté goitté asté asté foriso dite dite toi baade Rum foijjonto foóñsi faijjé. Ehón Rum foijjonto foóñson nan oinno dórmolla háram. Añárar dórmor mazé ibáye zodi fise fise baáre zodi maiyafua ibá no dekíto, ite honódin fise fise zaito né? Zaito? Fise fise zai, zai baade ziyót goille rasta yián zodi no faito, foriso toriso zañ luwa forin honódin loi faitto né? No faitto. Cúdu dekágan faa giyé dé, yiántun edún fikir itar matár mazé ar ham horos uddá no góle. E fotót deikké dé uá íba gólodde cúdu. Tóile itar dekágan loi ite ekkuare fool óiye dé, eén fool óiye, ekkuare bisána foijjonto foóñsite hodún ham ze tattú gorá foijjé. Etálla córiyote bisánattú basaibólla hóde deká háram, dóra háram, saá háram, íbar sombonde bafa háram, íballa bóli añçonnan háram, rasta iín zeéñtte bondó gorí felaibó, héeñtte otometik rum foijjonto foóñsonottún basi zaibói. Iín zodi thík táile na rum foijjonto foóñsi fare. Yián zodi córiyote bondó gorí de, háram gorí de, tóile e foijjonto foóñsonnan sombob no. Zendilla niki añárar somazot aiyí, maiyafua uggúa fua kulor loi cún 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 dorozat boóita. Fuaye no hañdilé yó cún cún dud di di boóita. Betailla mikká deri, hotúnor mazé morotfuain dahá zaibou, yían íba yó hoói fare. Endilla goríyoré zodi foittó din boiyé de yían zodi dahá za, itattú zodi góror mazé fañs só fua táile yó, e fotór mazé boói táikke de íbaré otometik íbaré cúndor laibou ubattún aró. Ín endilla niyom de. Elaite báfa cúru goríbou ki hoó? Túru beça fañs só fua óigiyoi, aram, moila mikká óigiyoi, ibá na maiyafua, ibáre loi zagói goríbou. Asté asté lain kúli, dini zon razi ói, fuain suain beggún siyór gorí, dini zon bacon sórgiyoi. Zaibólla rasta óigiyoi de, ibáre deikké de né náki nodekíto bóli faitto? Ibáre deikké de étella rasta yían aiccé de. Nodekíto bóli rasta yían aitó né? Islame hoódde, tottú zeén ibár loi zena gorán nan haram. Eén zodi ibáre soón nan, ibár sombonde báfon nan haram. Yían zodi mani faró de óile, ó bonda, otometik zenattú basibo. Allah pake Kuranor mazé dairek zena nogoittó mana goijjé de no. Sura Bani Israil, 32 nombor ayat. Allah hoódde, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." E bonda, zena de nogoríbi, nogoríbi, zenar hañsé uddá nozabi, zenar dháke uddá nozabi. Zenar dháke nozon mani, zenar dháke nozon mani sóge noson, zenar dháke nozon mani hane nofúnon, zenar dháke nozon mani híbar sombonde nobáfon. Híin óilde zenar dháke nozon. Hóde huzur, aññí íbaré aijjó nodekíyo ni, íbaré honódin nodekíyo, íbar mató nofúni, honódin kóló nogorí. Cúdu mesenjaror mazé setting gorí de. Keén óibo? Kúdar kosom. Mesej gorí goríyoré zibá mesej gorór cúdu, mesej foijjonto zena. Mesejor mazé foijjonto zenar guná. Yían one kolfona goródde, yíano guná. Iínor maiddóme aste aste zena foijjonto foóñsi goi de. One mesej gorá sára, WhatsApp-ot hotá hoó sára, fún kol gorá sára, dehá sára, osómbob honódin rum foijjonto foóñson. Islame hoódde ki rum foijjonto foóñsite rasta ziín asé, iín zodi bondó gorí dedde óile rum foijjonto foóñson nan sombob noóibo. Oinno dórmor mazé ká fíilot lami nofaribí de, ar oin beggún gorí faribí. Islam dórmoye hoódde fíilot lamite rasta ziín asé, híino bondó. Cúdu moksód Allar honnán zenattú bason. Tui eggúa sual aiyé dua fotór mazé, éçe aññí ítarloi maitté bóli hone ki goijjé néki éçe? En hoódduwa, hone ki gorér néki en hoódduwa íba yá. Ki goré de no? Aijja toré eddin deikké, dudin deikké, sódi háito neille de maiyafua. Ó bazi re, wallahi, direct gar ke cúdda toré zagói. Onorá diyantu kemtú ba ikká añçi zaigói diya. Théng uore théng tuli diya deikkí de, aññí Allar kosom aijja, Allar kosom aijja deikkí de, théng uore théng tuli diya maiyafua. Rastat! Beça uwá hondilla hono bekka sai faittám a. Iín no háçibo de. Aram no háçibo. Onor iín endilla moloi aní baçi hábaleyo no óibo, nahámodé yó ham no óibo. Endilla théng uore théng tuli diyé de maiyafua íbaré uñri dóri fáñt gorí siri féle zetodin no uçé, totodin maiyafua íbaré bondó gorón sombob no. Ar noóile onor uggúa báfiso. Uggúa beçi sóli no farór, faijja dhiyaré keéngorí sóliba? Ótode faáti íba laibo. Eñrai féle diba. No buzó falla ar ki? Báfi saiyó. Osombob, honódin tulito no. Maiyafuar thop añça fotót. Uggúa maiyafuaye. Onorár ikká tin fuar maa loiyóre uggúa juwan durus kura mara uggúa fua loi dai óide hoi faro na? Onorár ikká nai fallai. E ki, tin sair fuar maaye durus kura fán fua loi zargói de. Giyói ki aiti óka fua loi giyói. Házinna binna deké dua muntu muntu. Ite fua loi giyói beçilla. Kiyá? Dekíle to fua loi zaiboi. Ite zodi íba no dekíto, honódin tattún monot uddá no foitto. Monot uddá no foitto. Ei dóronor kolfona uddá no óito. Aiyédde bepordogi dekédde tolla. Añárar maa bóinain decót táite hondilla accíl, eçé hondilla ói giyói. Tóile eçé aigiyóre kosúri íbar no. Íbar kosúri bilkúl no. Hóde huzur, íbattú zamai nái, zamai no táile bái nái, bái no táile baf nái, baf no táile somazor manúic nái. Tóile hín beggúnottú fiça há foribó, beggún girós, ailla, ailla. Hínottú há foribó fiça. Zamai nái, báiyo nái, oinno hone kiyé nái, somazot mazi, héd mazi, sordar, zin zin asé. Neta keta ziín asé, ziínor hotá rosé, ziíne ek dhak dile gura fara nizam ói zagói de endilla somazot fottek elakat asé. Hámaka taráre Allaye dóribo. Kiyá, íbattú ekkán pawar asé dur. E maiyafua, eçé zodi somazot endilla gorí solile, hámaka íbare iín gorá zaibo. Islam hoilé coriyot mutabek solonnán tarár uore hók asé. Hámaka ítarattú laibo. Yá en no, hóde kemp mani zar zar mone zeén zeén hoó en en. En hoilé somaz gura no, cúdu Arkanor zominor gura koumore dóngco goríbo de matro diyan haze. Ekkán haz naettefaki, ar ekkán haz bepordogi. E diyan jinise koumore dóngco gore.